צו האבן איינגעלערנט סייעתא דשמיא ביים דף ע"ט, אביסל איבערגיין די גמרא, נישט צופיל מאריך זיין. די גמרא האט געברענגט א ברייתא, השוכר את חמור בבריקה, אומר לרך שלפניך, די גמרא האט מעמיד געווען די ברייתא אזוי ווי רבי שמעון בן אלעזר. די גמרא האט געפרעגט, וויאזוי קענסטו איינזעצן רבי שמעון בן אלעזר? ס'איז דא א ברייתא וואס שטייט בפירוש אז רבי שמעון בן אלעזר זאגט, אז אפילו די בהמה איז נאר געווען בבריקה, לאמיר גיין מיט די פשט די בהמה איז בלינד געווארן אביסל, נישט אינגאנצן בלינד געווארן אבער די ראיה איז שוואכער געווארן, דארט שטייט אז רבי שמעון בן אלעזר האלט אז מ'דארף יא צושטעלן א נייע חמור, די משכיר, איז אויף דעם וויאזוי זיך וויאזוי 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 איז זיך דאס מסתדר מיט די ערשטע ברייתא וואס דארט זאגט מען לויט רבי שמעון בן אלעזר זאגט ער הרי שלך לפניך און ער דארף אים נישט צושטעלן קיין נייע, ענטפערט די גמרא אז רבינא זאגט בשם די גמרא רבא זאגט בשם רבינא לרכוב עליה שאני. פפא זאגט כלי זכוכית איז אויך וואס איז fragile איז אויך אזוי ווי לרכוב עליה, אין אנדערע ווערטער הגם אז בבריקה די דין איז אז וואס? אז ער זאגט הרי שלך לפניך, דאס איז דווקא ווען איינער איז שוכר סתם א חמור צו טרענספערן זאכן, אבער באופן וואס דו דינגסט א חמור פאר לרכוב עליה, וואס פארשטייט זיך דו קענסט נישט זיין אויף א חמור וואס שאקלט זיך די גאנצע צייט און גייט נישט גראד, אדער מען דינגט א חמור פאר fragile זאכן אזוי ווי כלי זכוכית, וכהאי גוונא, איז הגם ס'איז נאר געווען בבריקה, איז הגם ס'איז נישט מתה, האט עס דין אזוי ווי אזוי ווי ביי מתה, וואס דעמאלטס איז דער משכיר מחויב צוצושטעלן א נייע חמור. וואס די סברת החילוק איז לאמיר נאכאמאל איבערגיין בקיצור נמרץ, וואס האבן מיר נעכטן דערמאנט רש"י, אונז האבן נישט גערעדט פון די רשב"א אבער נאך איבערגיין, מחלוקת רש"י און די רשב"א, וואס איז די חילוק אין די צווישן בבריקה און מתה, פארוואס ביי בבריקה קען די משכיר זאגן הרי שלך לפניך, און פארוואס ביי מתה מוז ער צושטעלן אן אנדערע חמור, און לויט דעם זעהן צו מיר פארשטיין מיר וואס די גמרא זאגט אז אפילו ביי בבריקה ביי אופנים מסוימים האט עס דין אזוי ווי ביי מתה, און רש"י איז מבאר. אז אויב ס'איז בבריקה, וויבאלד די היזק איז, זאל מען עס מסביר געווען על פי די נתיבות, וויבאלד די היזק איז לשימוש פון די בהמה, די היזק איז אין די שימוש, יא בבריקה, ווייל די ווייל די היזק איז אין די השתמשות, זאל מען קענען, ס'איז נישט אזוי usable ווי ווען ס'ווען נישט, ווען ס'האט די ווען די ראיה איז אינגאנצן שטארק, איז דעמאלטס זאגט מען, זאגט מען אז ס'איז געשען די force majeure, די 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 זאך איז געשען צו וועמען? ס'איז געווען די bad luck, די מזל פון די שוכר, ווייל ער איז דער וואס נוצט די השתמשות יעצט. און דארטן ווי די מזל פון די שוכר איז די גורם אויף דאס, די גורם המעכב זאל נישט קענען האבן די פולע potential פון השתמשות אין דעם, איז הרי שלך לפניך, ווייל איך מצידי וואלט דיר צוגעשטעלט, דו, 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 דו האסט, ס'איז דיין פראבלעם, ס'איז דיין luck, ס'איז דיין bad luck, ס'איז דיין זאך, פארוואס דו קענסט נישט אויסנוצן די מלוא הפאטענציאל בעצם פון די בהמה. מה שאין כן ביי מתה וואס די היזק איז אין די גוף הדבר, ווען די היזק איז אין די גוף הדבר, דעמאלטס איז מען תולה אין די מזל פון די משכיר. דער רשב"א איז מסביר באופן אחר, דער רשב"א איז מסביר אביסל אנדערש, דער רשב"א איז מסביר ביי בבריקה, וויבאלד למעשה קען ער זיך משתמש זיין בדיעבד אין דעם, מען קען למעשה זיך משתמש זיין, יא ער קען גיין, נאר וואס דען, ס'וואקט אביסל שטאטער, ס'שטעלט זיך אפ מער, אבער בדיעבד קען מען זיך משתמש זיין מיט די חמור, בכהאי גוונא קען ער זאגן הרי שלך לפניך, ווייל ער האט זיך נישט מתחייב געווען צו צוצושטעלן א אנדערע חמור באופן וואס איז נאך שייך צו נוצן די חמור. אבער מתה וואס איז בכלל נישט דא קיין אפשרות פון תשמיש מיט דעם, איז דעמאלטס דארף ער צושטעלן א אנדערע חמור. איז לשיטת הרשב"א איז זייער מובן די חילוק פון בבריקה סתם צו בבריקה פון כלי זכוכית אדער לרכוב עליה. פארוואס? ווייל וויבאלד די יסוד החילוק פון בבריקה צו מתה איז אז ביי בבריקה איז דא אן אפשרות נאך צו עס נוצן בדיעבד, און מה שאין כן מתה קען מען נישט נוצן, און אין אנדערע ווערטער דאס דאס איז די חילוק פון בבריקה און מתה, ממילא אויב אזוי איז זייער פשוט אז וואס? אז דאס ביי בבריקה קענסט דיך משמש זיין בדיעבד, דאס איז בדרך כלל, אבער אויב איך האב עס געדינגען לרכוב עליה אדער כלי זכוכית וואס איך קען זיך אפילו בדיעבד נישט משתמש זיין, ווייל קיינער גייט נישט זיצן אויף א חמור וואס שאקלט זיך און קיינער גייט נישט ווייל ער גייט נישט ער גייט זיך נישט מסכן זיין, און די זעלבע זאך קיינער גייט נישט לייגן קיין fragile זאכן, און קומט אויס אז אין אזא מין מצב איז בבריקה אזוי ווי מתה, אז וואס? אז עס אנקומט צו א מצב אז איך קען זיך בכלל נישט משתמש זיין מיט אפילו בדיעבד מיט דעם, ממילא איז אזוי ווי מתה וואס צריך להעמיד לו חמור אחר. אבער לויט רש"י אז די יסוד החילוק איז מיט וואס די היזק איז געשען, אויב די היזק איז געשען אין די שימוש פון די בהמה, אין די פירות פון די בהמה, איז דעמאלטס איז מען זיך תולה אין די מזל פון די שוכר, און אויב די היזק איז אין די גוף הבהמה, דהיינו מתה, און דעמאלטס איז מען תולה אין די bad luck פון די משכיר. איז און אויב אזוי איז לכאורה בבריקה סוף כל סוף איז נאר א היזק אין די שימוש פון די בהמה, נישט אין די גוף הבהמה, יא? איז מה לי לגבי וואס ער האט עס משכיר געווען, וואס איז מיר א נפקא מינה לגבי וואס ער האט עס משכיר געווען, סוף כל סוף די היזק איז געשען אין די שימוש פון די בהמה, ממילא אויב אזוי מן הדין וואלט מען געדארפט עס ווייטער תולה זיין מיט די מזל פון די שוכר, פארוואס בכהאי גוונא פון כלי זכוכית און לרכוב עליה גייט אריין אזוי ווי מתה, איז דאס א שווערע נקודה, ווער ס'וויל קען אריינקוקן אין די נתיבות אין סימן ש"י סעיף קטן ב' וואס איז מאריך וועגן דעם. למעשה איז אזוי, למעשה די עיקר זאך אז וואס אז ווען איינער דינגט א. ואינו דינג פאר צו פאר כלי זכוכית אדער לרכוב עליה, האבן געשמועסט אז וואס? אז וויבאלד למעשה, כמו לויט די רשב"א זיכער אזוי, וויבאלד ס'איז אי אפשר להשתמש אפילו בדיעבד אויף די שימוש וואס ער האט געדינגען, איז בכהאי גוונא די דין איז אז מ'דארף מעמיד זיין חמור אחר, דאס האבן מיר דאך געזען דא ביי אונז אין די סוגיא. איז למעשה אין די משנה האט מען דאך געזען כמה אופנים ווען הרי שלך לפניך, מ'האט געזען הבריקה, מ'האט געזען די ברייתא משתטית, יא משתטית, און גריא, יא, קען ער זאגן הרי שלך לפניך, איז למעשה די שאלה איז צו לגבי נעשית און גריא וועט אויך זיין אזוי די הלכה אז דאס וואס מ'קען זאגן הרי שלך לפניך איז דווקא ביי שכיר סתם, אבער שכיר לרכוב עליה אדער לכלי זכוכית דארף מען מעמיד זיין חמור אחר און מ'קען נישט זאגן הרי שלך לפניך ביי גריא, און ס'זאל זען ביי הבריקה מ'זעט די חילוק, אדער ניין דווקא לגבי דווקא לגבי אז די גאנצע חילוק איז דווקא לגבי הבריקה אבער לגבי גריא איז נישטא די חילוק, איז למעשה ווען מ'קוקט אריין אין רשב"א און אין ראב"ד אין השגות אין פרק ה' הלכה א' זעט מען קלאר אז די סברא איז נישט די חילוק אז ביי הבריקה איז דא א חילוק פון וואס די דיעל איז געווען איז דווקא לגבי הבריקה, לגבי גריא איז נישטא קיין חילוק און לכאו' די הסבר איז פשוט, די גאנצע חסרון פון כלי זכוכית אדער פון לרכוב עליה איז ווייל איך קען עס נישט נוצן אפילו בדיעבד, איז איך קען עס נישט נוצן אפילו בדיעבד איז ווייל עס וועט ווערן צובראכן, אבער אין גריא יא איז נישט דא קיין חילוק, וואס זאל גריא מאכן אויס א נפקא מינה? איז איז אויב מ'קען זאגן הרי שלך לפניך דארף מען אויך קענען זאגן הרי שלך לפניך, ס'מאכט נישט, ס'איז נישטא קיין סיבה ס'זאל זיין א נפקא מינה. אבער למעשה דארף מען וויסן אז די שיטת הרמב"ם משמע נישט אזוי, די מפרשים מוטשען זיך אבער שיטת הרמב"ם משמע אז אז בכל אופן ווען ווען דו נוצט דו דינגסט פאר כלי זכוכית אדער פאר אדער פאר אדער פאר לרכוב עליה וועט זיין די דין אפילו כלפי גריא וועט אויך זיין די חילוק אז חייב להעמיד חמור אחר און אלע אחרונים שטעלן זיך דעם זייער שווער צו פארשטיין די ביאור דברי הרמב"ם אזוי האלט די שיטת הרמב"ם. למעשה די דין איז א סעקונדע למעשה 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 איז אזוי למעשה האט מען געלערנט די גמרא האט מען געלערנט די גמרא די המשך אמר רבה בר רב הונא אמר רב השוכר את החמור לרכוב עליה ומת עליו בחצי הדרך נותן לו שכרו של חצי הדרך ואין עליו אלא תרעומת די גמרא פרעגט היכי דמי אי דשכיח לאגורי תרעומת מאי עבידתיה אי דלא שכיח לאגורי אגרא בעי למיתב ליה ענטפערט די גמרא לעולם דלא שכיח לאגורי משום דאמר ליה אילו בעי למיתב עד הכא לאו אגרת בעי למיתב. איז ראשית כל, דאס האבן מיר שוין געשמועסט און גיימער איבערזאגן וואס די ראשונים זאגן, ראשית כל דארף מען מדגיש זיין די חידוש אין די גמרא. דא מבואר אין די גמרא אז ווען איינער דינגט א חמור און די חמור איז געשטארבן, איז דארף ער באצאלן נאר אויף די חצי הדרך, יא אויף די האלבע וועג. בהמשך הגמרא וועט מען זען, איז די גמרא גייט דן זיין אז פארוואס טאקע דארף ער באצאלן בכלל אויף די האלבע וועג, יא, אבער דאס איז זיכער ער באצאלט אויף די האלבע וועג, דאס זעט מען אין די גמרא, ער דארף באצאלן אויף די האלבע וועג וואס איז אנגעקומען ביז יעצט. אנדערע ווערטער אזוי, איך וויל ארויסברענגען א וויכטיגע נקודה, פאר מ'גייט אריין אין די סוגיא, זעט אין די גמרא איז די נידון דא איז אויף די האלבע וועג צו דארף צאלן, די גמרא פרעגט וואס דארף ער צאלן אויף די האלבע וועג, אבער דאס איז קלאר אנגענומען אין די גמרא ער דארף נישט צאלן אויף די גאנצע אויף די גאנצע טאג דארף ער נישט צאלן, דאס דארף מען פארשטיין פארוואס, לכאורה איז קלאר ווען איך קויף א חפץ און נאכדעם נאכדעם מערק איך אז די חפץ פארלוירן געווארן, אוודאי דארף איך גיין באצאלן די גאנצע זאך פאר די מוכר, יא? איך קען נישט זאגן איך באצאל נישט די גאנצע זאך פאר די מוכר, איך קען נישט זאגן איך באצאל נישט נאך ווען די חפץ איז פארלוירן געווארן. נסתחפה שדך, יא? אז דו האסט זוכה געווען די חפץ, דיין חפץ איז פארלוירן געווארן, יא? איז לכאורה וואלט געווען א מקום דן צו זיין, שכירות ליומי ממכר היא, האסט געדינגען האסט געדינגען פאר די גאנצע טאג, מיטן טאג איז געגאנגען, בסדר, נסתחפה שדך, פארוואס זאל דער שוכר נישט דארפן באצאלן די גאנצע טאג פון די שכירות, אבער די ביאור איז פשוט, מיר האבן כמה פעמים געשמועסט, ס'איז דא א ריזיגע נפקא מינה, א אינהערענט נפקא מינה, צווישן קנין און שכירות. קנין איז דיר מחייב די מקח וואס איך האב מקבל געווען. איך האב באקומען דא א מקח, דארף באצאלן אויף די מקח. הגם די מקח איז שפעטער פארלוירן געווארן, בסדר, טו בעד, דיין פראבלעם. אבער שכירות, די חיוב איז אויף די השתמשות, אויף די שימוש. מ'דארף מאכן חלוקות צו די איז בתחילה ועד סוף, אין שכירות אלא בסוף, אבער די פעימענט איז אויף די שימוש, יא, נישט אויף די, נישט אויף די אונערשיפ, אויף די שימוש. און ממילא איז די ווייל די חיוב איז אויף די השתמשות, אדער על כל פנים לאו דווקא די שימוש בפועל, אויף דעם וואס איך האב דיך מעמיד געווען א זאך וואס דו קענסט מאכן שימוש, יא עס גייט מיך נישט אן צו דו מאכסט שימוש מיט דעם בפועל צו נישט, אבער אויף די העמדת דבר לשימוש, אויף דעם איז די חיוב. און ממילא באופן וואס די זאך איז דא עס איז נאר שייך צו רעדן ווילאנג ס'איז עומד לשימוש, וויפיל למעשה איך האב נישט קיין אפשרות להשתמשות פארוואס ווייל די זאך האט זיך צובראכן, קענסטו נישט זאגן איך דארף זיין מחויב. ווייל איך צאל נישט אויף די קנין, דו קענסט זאגן אקעי דיין קנין איז אוועק, איך צאל אויף די שימוש, ס'איז שוין נישט עומד לשימוש, מילא איז אפגערעדט אויף די צווייטע חצי היום איז אוודאי נישט שייך קיין נידון דארף מען באצאלן. על כל פנים, אויף די חלק פון די חצי היום וואס ער איז נישט געפארן אוודאי דארף ער נישט באצאלן. וואס יא? דארף באצאלן די ערשטע האלבע וועג, די ערשטע האלבע וועג דארף ער באצאלן. אויף דעם פרעגט די גמרא פארוואס? פרעגט די גמרא, פרעגט די גמרא פארוואס? לכאורה פארוואס דארף ער באצאלן? למעשה נישט אנקומען די דעסטענעישן ווי ער וויל, ענטפערט די גמרא. אז הגם ער האט געוואלט אנקומען צו א ווייטערע דעסטינעישאן, אבער וויבאלד אילו בעי, האבן מיר געזען די גמרא וואס אילו בעי למיתי עד הכא לאו אגרא בעי למיתב, אויב ער וואלט אנקומען צו ווי ער איז אנגעקומען וואלט ער נישט געדארפט צאלן שכר, און ממילא ווי אזוי איז דא אויכעט אפילו נישט אנגעקומען ווי די פיינעל דעסטינעישאן, צו די ווייטערע פלאץ דארף ער כאטש צאלן אויף די חצי הדרך ביז אנקומען ביז דא. און פארשטייט זיך דא די תמיהה עצומה וואס רבותינו די ראשונים די בעלי התוספות זענען דן, וואס די סברא פון די גמרא אילו בעי למיתב עד הכא לאו אגרא בעי למיתב, אבער יעצט האט ער נישט געוואלט אנקומען דא, יא ער האט געוואלט אנקומען צו די ענד, די סוף הדרך, יא ער האט גארנישט צו טון צו טון דא, יא לאמיר טראכטן א מענטש פארט פון בארא פארק קיין ניו דזשערסי און ער איז געווארן סטאק אינמיטן די וועג, אין וויליאמסבורג, יא איך ווייס נישט וואס, איז קען ער קען ער קען ער טענה'ן אז וואס באצאל מיך אויף די וועג ביז דארט, כ'מיין אילו בעי למיתב, כ'מיין ביסט גערעכט אויב איך וואלט אנגעקומען צו וויליאמסבורג וואלט איך באצאלט די וועג ביז וויליאמסבורג, אבער איך וויל דאך נישט אנקומען דארט, פארקערט ס'איז נאך סאך ערגער, יא, סאו וואס איז פשט אין די טענה פון די גמרא? איז ראשונים שטעלן זיך אויף דעם דא כמה דרכים אין די ראשונים, די ערשטע תירוץ וואס תוס' ענטפערט איז אז מ'רעדט דא באופן וואס ער קען דינגען א אנדערע חמור אנצוקומען צו א ווייטערע פלאץ, יא, איז הגם די גמרא זאגט לא שכיח לאגרא, דאס מיינט וואס תוס' פארענטפערט איז אז. ער האט יא פון אנקומען דא ווייל ער גייט קענען דינגען צו גיין ווייטער, איי די גמרא זאגט דאך אז מ'רעדט דא לא שכיח לאגרא, האט די גמרא געזאגט, די כוונה איז אז ס'איז לא שכיח לאגורא לויט די געלט וויפיל ער האט עס געדינגען ווען לויט וויפיל געלט וואס ער האט געדינגען ווען ער האט געדינגען די וויהיקל אנצוקומען דארט, יא וואס? די שקלא וטריא פון די גמרא קוקט נישט אזוי אויס. די חכמי תוס' זאגט און מחדש א חידוש, שקלא וטריא קוקט נישט אזוי אויס אבער די גמרא איז דאך א שווערע גמרא וואס איז די סברא אילו בעי למיתב, די תוס' זאגט אז מ'דארף לערנען פשט אז די גמרא מיינט נישט צו זאגן אז לא שכיח לאגורא, ס'איז לא שכיח לאגורא אויף די פריערדיגע פרייז, יא, אבער אבער אוודאי אויף אויב ער וועט צוצאלן מער איז יא שכיח לאגורא, קומט אויס למעשה האט ער הנאה אז ער איז אנגעקומען צו די דעסטענעישאן ווייל פון דא וועט ער קענען גיין ווייטער, און ממילא איז ממילא איז יעצט האט ער יעצט קען ער דינגען און ער דארף נאר צאלן די חצי הדרך, ער וועט נישט דארפן צאלן אויף דרך שלם, ממילא וויאזוי. אויף די שאלה, כאילו וואס האב איך פון אנקומען ביז דא, אוודאי האט ער פון אנקומען ביז דא, ווייל פון דא איז זיך מתקדם צו קענען גיין ווייטער. תוס' פרעגט, נו אויב אזוי אז למעשה איז ער מפסיד דארף צאלן מער, אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי החכם ר' פנחס פרעגט, איז אויב אזוי זאל זאל ער דארפן צאלן מער, יא, די הפסד זאל זיין, אויב ער דארף צאלן מער זאל די הפסד זיין אויף די משכיר, זאגט תוס' ניין, ווייל די משכיר איז א אונס, ווייל די בהמה איז געשטארבן, דארף ער נישט באצאלן אויף דעם, דארף ער נישט באצאלן אויף דעם, יא. דאס האט צו טון מיט די סוגיא וואס מ'האט געהאט פריער ווען ווען די משכיר איז ריספאנסיבל די די סוגיא יא. יעצט למעשה ענטפערט תוס' נאך א תירוץ אז מ'רעדט דא באופן ער דאך מ'רעדט דא דאך א שוכר די תוס' גייט אריין וואס די ריעליטי וואס מ'רעדט דא דאס איז די זאך ס'איז תלוי פשוט אין די ריעליטי תוס' זאגט אז מ'רעדט דא א שוכר וואס ער וויל פארקויפן זיין סחורה און למעשה ער קען עס יעצט פארקויפן דא אויכעט די פלאץ ווי ער איז געווארן סטאק. קען פארדינען, יא ס'דא ס'דא סוחרים וואס פארקויפן דא אויכעט, איי אויב אזוי וואס איז ער געגאנגען ווייטער, ער וועט ער געגאנגען ווייטער ווייל דארט האט ער געקענט פארדינען אביסל מער, אבער וויבאלד דא קען ער אויך מאכן רווחים איז שייך צו זאגן די טענה אילו בעי למיתב עד הכא לאו אגרא בעי לשלומי. און רשב"א שטייט באופן אחר, דער רשב"א זאגט אין הכי נמי היינט וועט ער נישט טרעפן, ווייל דער רשב"א איז נישט צופרידן מיט תוס' אזוי ווי יואלי טענה'ט, די גמרא איז נישט משמע אזוי, די גמרא משמע אז מ'קען נישט טרעפן, די ערשטע תירוץ פון תוס' איז משמע אז מ'קען נישט אז אז לא אז משמע וואס אז מ'רעדט דא אז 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 מ'קען אז מ'קען נישט דא פארדינגען ווייל די גמרא זאגט אויב מ'קען פארדינגען וואסערע תרעומות תרעומות האט ער, זאגט דער רשב"א מיינט אז מ'קען נישט היינט פארדינגען, יא היינט קען מען נישט פארדינגען היינט קען מען נישט אנקומען, אבער ער קען איבערנעכטיגן מארגן וועט ער אנקומען דארט, מארגן וועט ער פארדינגען, און ממילא הייסט עס אוודאי יא אז ער האט געהאט אן הנאה פון אנקומען צו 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 ביז ביז די דעסטענ ביז די דא, אפילו נישט אנקומען צו די פיינעל דעסטענעישאן. על כל פנים, וואס? שכיח. יא, איז על כל פנים סיי לויט תוס' סיי לויט די רשב"א, אזוי אויך מבואר אין די ריטב"א, אז די גאנצע זאך אז מען דארף דא צאלן בכלל אויף די חצי הדרך איז ווען ער האט טאקע אן הנאה פון אנקומען צו די פלאץ. שאלה נאר געווען הגם אונז האבן דאך געוואוסט ער וויל אנקומען צו א פיינעל דעסטענעישאן אבער ממש כל מיני הסברים יא פארוואס ער האט יא א רווח אנצוקומען צו די צייט אבער ווען ער וואלט נישט געהאט קיין שום רווח יא סתם א מענטש דארף אנקומען איך ווייס זיין א שבת אין ניו דזשערסי שטעלט אים אפ און פארקערט נאך שאדן אויך אזא מין אופן וועט לכאורה לויט די ראשונים קומט אויס אז אוודאי נישט דארף צאלן קיין פרוטה נישט דארפן צאלן דאס קומט דאך אויס בעצם פון די דיסקאשען וואס האבן דא פון די ראשונים. אבער די גאון אין סימן ש"י סעיף קטן ט' ברענגט אז די רמב"ם איז סתם סותם די סוגיא, די רמב"ם ברענגט אראפ די מימרא כפשוטו און ער זאגט נישט די חיוב איז דווקא באופן וואס ער האט טאקע געהאט הנאה פון אנקומען אין די אין די אין די אין די די פלאץ ווי ער איז געווארן סטאק, און אזוי ווי תוס' אזוי ווי די רשב"א, ס'איז משמע זאגט די גאון פון די דברי הרמב"ם כפשוטו אז בכל אופנים אפילו האט נישט קיין שום תועלת האט נישט קיין שום הנאה אז ער אנקומט צו די פלאץ אדרבה ער איז מפסיד ער איז סטאק דא און נאך אלס דארף ער באצאלן די חצי דרך ווייל כאילו ווען ער וואלט ווען געוואלט אנקומען צו יענע פלאץ וואלט ער נישט געדארפט ווען געדארפט ווען באצאלן. און פארשטייט זיך אליינס די גאון וואונדערט זיך אבער און עס איז זייער שווער צו פארשטיין. ס'איז מורא'דיג תמוה, תוס' טענה איז לכאורה זייער א שטארקע טענה. די טענה פון אילו בעי למיתי עד הכא לאו אגרא בעי לשלומי איז ווען איך האב עפעס א. הנאה פון אנקומען צו די דעסטינעישאן, אבער ס'איז כדאי צו צייכענען אז די רמב דברי הרמב ם איז סתומים, ורמב ם משמע בכל גוונא, וצריך רב אביסל מער וצריך עיון דדברי הרמב ם, דא צריך עיון דברי הרמב ם. על כל פנים צוריק גיין ווייטער די גמרא, די גמרא זאגט דא וואס, די גמרא גייט ווייטער היכי דמי, ווי איז ווי רעדט מען דא וואס איז משמע אז וואס, אז ער געבט אים די שכר פון די חצי הדרך האבן מיר יעצט מסביר געווען, אבער וואס איז דא די נקודה? די משכיר דארף אים נישט מעמיד זיין א חמור אויף צו גיין ווייטער, אזוי משמע פון די סוגיא דא. איז יעצט די גמרא איז זיך מטפל מיט די נקודה. די גמרא אי דאמר לחמור סתם חייב להעמיד חמור אחר, אי דאמר לחמור זה אם יש בדמיה ליקח יקח, גמרא לא צריכא בשאין בדמיה ליקח. איז די גמרא אם יש בדמיה לשכור ישכור, גמרא רב לטעמיה דאמר רב לא מחלק הני דאיתמר השוכר את החמור ומסר לו בחצי הדרך, אמר רב אם יש בדמיה ליקח יקח, לשכור אל ישכור, שמואל אמר אף לשכור ישכור במאי קמיפלגי, רב סבר לא מחלינן קרנא, שמואל סבר מחלינן קרנא. מבין די גמרא אזוי, אז ווען א מענטש דינגט א חמור פון זיין חבר, יא, ער דינגט, איז די משכיר איז זיך משתעבד נישט נאר צו פארדינגען די בהמה, די בהמה כמו שהיא, נאר ברגע, ממילא וואלט איך געקענט טענה'ן אז ברגע די בהמה איז געגאנגען א גאנג, איז פיניש, גמרנו, אונז האבן געענדיגט די גאנצע דיעל, האט שוין נישט מער קיין זכות, די קאנטראקט איז געענדיגט, די דיעל איז פיניש, ניין, מבין די גמרא אפילו ווען ס'געשעט עפעס צו די בהמה, די בהמה איז געשטארבן, די בהמה איז צובראכן געווארן, ליגט אויף אים צוצושטעלן אזא אינשורענס, צוצושטעלן א חמור, א אנדערע חמור, נאר וואס דען, סאו מבין די גמרא איז דא א חילוק, טאמער זאגט חמור סתם, דארף ער אים צושטעלן א אנדערע חמור בכל מצב שהוא, אפילו אויב די נבילה פון די בהמה איז נישט גענוג צו קענען מיט דעם קויפן אדער דינגען, דארף ער אים ברענגען א אנדערע בהמה, ווייל ער האט זיך געזאגט סתם חמור סתם, אויב ער האט געזאגט חמור זה, איז דעמאלטס אויב ס'איז דא בדמו ליקח, יקח, לויט שמואל אפילו לשכור ישכור, אבער ער דארף נישט גיין מעמיד זיין א אנדערע חמור. אבער על כל פנים, אזוי מבין די גמרא. די ראשונים וואונדערן זיך דא זייער שטארק. אזוי איך האב מסביר געווען אז די גמרא טוט נאר אין די חלק פון די דיעל, וואס די דיעל איז. יא, און אזוי ווי איך האב געזאגט אז ס'איז מיר נישט קלאר קיינמאל אין די מינע סוגיות, נישט אז נישט קלאר אז איך פארשטיי נישט וואס ס'קען זיין, איך וויל ארויסברענגען, מיר איז אינטערעסאנט, ס'איז א, מ'קען עס מאכן פאר א עקסטערע תחום צו קענען דן זיין ביי די אלע די סארט מינע זאכן וואס די שאלה איז וואס די דיעלס זענען, און דערמיט שמועסן וואס די שאלה, שאלה נישט אויף א ספעציפישע קעיס, די שאלה איז און וויאזוי אונז זאל מיר ביי די סתמ'דיגע אופנים, די דיפאלט אופנים, וואס זענען די שיקולים פון חזל דעמאלטס? תועלת? דזשאסטיס? כ'ווייס נישט פונקטליך, כ'האב נישט קיין, מ'דארף טראכטן וואס זענען די מעטאד דעמאלטס אין חזל ווען זיי ווילן אוועקשטעלן זאכן, צו פראקטיש, צו איך ווייס וואס, וואס זענען די זאכן, ווייל חזל זענען אונז נישט מגלה אסאך מאל וואס זענען די זאכן וואס זיי מאכן אפ די זאכן, באט איך ווייס נישט, אבער אזוי שטייט. על כל פנים, באט דאס וויל ארויסברענגען, די גמרא איז נאר דן אין די דיעל, וואס די דיעל איז. אקעי, נאך וואס דא די דיעל, דארף מען אבער זעהן, וואס ממש זיין וואס די דיעל איז, דארף מען אבער קוקען, צו די וואס דו האסט, די וואס די דיעל איז, די וואס דו נעמסט דיך אונטער, וויאזוי ארבעט עס. יעצט, אין די משפט הכללי איז נישט אזא גרויסע נידון דאס, ווייל טאמער דאס איז די דיעל און דאס איז די קאנטרעקט, איז די קאנטרעקט איז א מחייב. אבער. אבער אין חושן משפט וואס דארטן ווייסט מען אז א חוזה איז נישט מחייב, סתם דיבורים, כ'האב געזאגט האב איך געזאגט, איז דא דארף מען קוקען די טעאריע הקניינית, די ווי איז די טעארי פון קנין דא, צו קענען זעהן וויאזוי דו ווערסט טאקע מחויב, וויאזוי ווערסט טאקע מחויב, יא, דאס דארף מען זעהן וויאזוי ווערט מען טאקע מחויב, סאו ווייטער מיר זעהן די ראשונים זענען דן די שאלה, איז דא כמה דרכים די ראשונים, די ראשונים וואונדערן זיך וויאזוי ווערט ער משועבד צו ברענגען א חמור אחר, ער האט אים פארדינגען א חמור, ברגע די חמור איז געשטארבן, וואס איז ער מחויב צו ברענגען א חמור אחר? וואס זאל מען זאגן? ווייל ער האט אים געזאגט. ווייל ער האט אים געזאגט ברענגען א חמור אחר. האט ער געזאגט, נו, אבער נישטא קיין שום קנין, נאר וואס איז ער מחויב צו ברענגען חמור אחר? איך וויל ארויסברענגען, ס'איז א אנדערע דיון, איינער פרעגט פארוואס די גמרא איז נישט דן די שאלה, ווייל די גמרא איז נישט מטפל אין דעם, די גמרא איז מטפל וואס די הסכם איז, וואס די דיעל איז, דאס איז איין זאך, חוץ מ'דארף טראכטן וואס די מעטער פון דעם דארף מען טראכטן, כ'ווייס נישט, די מעטער מיינט וואס ליגט אונטער דעם, מ'דארף טראכטן, אבער דאס איז איין נידון, אבער אונז זעמיר יעצט דן א אנדערע זאך, אונז זעמיר יעצט דן, יא מעטער, אבער אונז זעמיר, דאס איז די זעלבע טעם און העכער. אבער אונז זעמיר דן א אנדערע שאלה, אונז זעמיר דן וואס איז די טעאריע הקניינית, וואס איז די ליגעל טעארי, די קניינ'דיגע טעארי, פון נאכדעם וואס מ'פארשטייט וואס זיי ווילן. קענסט וועלן ביז איבערמארגן אבער דארפסט זעהן וואס האסטו, האסט נאר דיבורים האסטו נאר דיבורים, דאס איז בעצם די קוועשן, יא איך וויל ארויסברענגען ס'איז צוויי סעפערעט נידונים, איז דא כמה דרכים די ראשונים, די ראשונים ברענגן קודם כל דער ראבד, דער ראבד, רבי אברהם בן רבי דוד מפשקיירא, איז דער ראבד זאגט אזוי, יא, די גרעיט ראבד, וואס? שווערע ראבד. יא, דער ראבד איז דער ראבד, נו, איז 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 דער ראבד, ווייסט היינט איז מען ביזי, איך וויל נישט זאגן קיין נעמען, מען ביזי מען קאכט זיך און נעמען פון מענטשן. און די גרויסע צדיקים, אלץ פיינע וואויל, וואס ביסטו ביזי מיט די פרימיטיווע זאכן, אונז האבן א ראבד, אונז האבן א רמב ם, דו הערסט יואלי? אונז האבן א ראבד, אונז האבן א רמב ם, אונז האבן א רשב ם, אונז האבן א ריצ ב, מ'דארף נישט קיין שום נייע נעמען, קום נישט מיט קיין נייע כאלערישע נעמען, אונז האבן, אונז האבן, אונז האבן גענוג, וואס, וואס דארף מען האבן די אלע נייע נעמען? וואס איז נישט גוט מיט די פשוטע, באמת, זאל מען די רב א רב זיין און זיי לעבן, מען דארף נישט קיין קברים צו גיין, זיי לעבן יעדן טאג אין בית מדרש, עס קומט בית מדרש אונז זעמיר זיך מתווכח אויף זיי, אונז רעדן מיר מיט זיי, אונז ווילן וויסן יעדע פרט פון זייער לעבן, וואס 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 איז עפעס נייע דמויות וואס וואס ווען זיי וואלטן ווען בשעת זיי וואלטן געווען וואלסטו זיי נישט אנגעקוקט, וואס איז ווייל זיי זענען יעצט אין א קבר, אקעי. ס'איז בסדר. כ'מיין נישט די אופן פון ארויסצוברענגען, כ'מיין זאגן פאר אונז. פאר יענץ איז די מעטער פון די גאנצע זאך. אקעי. סתם, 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 סתם צולאזט. אבער די פוינט איז אזוי, די פוינט איז, ניין, איך זאג ס'איז אזוי שיין, מ'זעט אזעלכע, מ'זעט אזעלכע דזשייענטס, אזעלכע גרויסע מענטשן, דער ראב"ד, און דער רמב"ם, און דער, האסט פארנומען מיט אזעלכע קליינע מענטשן, האסט אזעלכע גרויסע מענטשן, די תנאים, די אמוראים, יעדער אויף זיי, ראשונים, ראשונים כמלאכים. זיי האבן אזוי, זיי האבן אזויפיל געזאגט, מיר האבן אזויפיל געזאגט, ניין, אונז ניין, מוטשען זיך אויף יעדע אות, יעדע זאך, אקעי, שוין. זעט אויס אז ס'איז שווער, אז מ'דארף נוצן די קאפ איז שווער, ס'איז ענדערש ווען מ'נוצט נישט די קאפ, דאס איז מען קאכט זיך אין מענטשן וואס האבן נישט קיין איז די ראשונים, די ראשונים ברענגען די שיטת הרב, די רב זאגט אין הכי נמי, אז באופן וואס ער זאגט חמור סתם, און מ'האט נישט געמאכט קיין שום קנין, ער האט געזאגט חמור סתם, מ'האט די דיעל, די דיעל איז סטרעיט, אבער ער האט נישט געמאכט קיין קנין, באמת דארף ער נישט מעמיד זיין חמור אחר, אזוי האלט דער ראב"ד. דער ראב"ד האלט, ניין, ער דארף נישט. פארוואס? ווייל לויט די הלכה, לויט די חושן משפט, דיבורים איז מען נישט מחייב. נאר וואס דען דא רעדט מען, ששש, דא רעדט מען אז ער האט געמאכט א קנין סודר. מען דארף זאגן אז מען רעדט מען האט געמאכט א קנין סודר. קנין סודר איז אייביג די זאך וואס סאלווט, יא, וואס שטעלט קנין סודר? קנין סודר שטעלט אוועק, כ'האב שוין פריער געזאגט און גערעדט די שיעור פריער אויפן דף, איך וויל נישט איבערגיין, אז דא קנינים זענען קנינים מצד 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 ס'ווייזט די שליטה אויף די חפץ, פאזעשאן, ס'ווייזט סימבאלישע זאכן אויף די פאזעשאן. נאך דא קנין, ס'האט גארנישט מיט די חפץ, ס'איז אויף די דיעל. און בעצם די זאך וואס איז די מערסטע מסמל דיעל איז קנין סודר. און ווער ס'געדענקט האבן מיר גערעדט פון דבר אברהם, וואס בעצם קנין סודר איז בעצם די המשך פון קצוצה, די המשך פון אוועקשטעלן גמירות דעת פון דיעלס, יא געשעפטן, יא, און דאס טוט מען אייביג, קנין סודר נוצט מען אייביג געמאכט די קנין סודר, קיינער ווייסט אפילו נישט וואס מ'טוט פונקטליך, אבער מ'ווייסט דאס איז די, דאס איז בעצם די סתימתא, דאס איז בעצם די הענדשעיק, דאס איז בעצם די זאך, זיי האבן געשמועסט פון די דבר אברהם, יא, סאו בעצם די ראב"ד זאגט, דא געווען א קנין סודר, מ'מאכט א קנין סודר, מ'הייבט אויף א זאך, קנין סודר, און מ'מאכט קנין סודר, און אזוי, יעצט איז ווערט ער משועבד. דו האסט געהאט א שאלה ווי ווערט די טעארי, ווי די ליגעל טעארי פון די קנין דא? קנין סודר. מען מאכט א קנין, אוודאי מחויב צו מעמיד זיין חמור אחר. יעצט וויל איך אבער ארויסברענגען, אין די גדר פון קנין סודר וואס דער ראב"ד דערמאנט, קען מען קלערן צוויי צדדים וואס מיינט ער צו זאגן, וואס אבער די דיעל אויף וואס די קנין סודר גייט ארויף. מען קען מסביר זיין אז וואס? אז ער האט זיך דא אונטערגענומען, דער משכיר, ער האט זיך משעבד געווען זיין גוף, איך זאג, איך בין זיך משעבד אויף דיך, אז איך איך נעם זיך אונטער אז איך גיי דיר צושטעלן א אנדערע חמור, און אויף דעם מאכט מען א קנין סודר, אויף די השתעבדות, יא, אז איך מיט מיין אלע מיינע נכסים, איך האב א חוב דיר צוצושטעלן א חמור, יא, איז איך מיט אלע מיינע נכסים זענען משועבד צו דעם, אדער ניין? ער האט נישט געמאכט דא קיין שעבוד הגוף, נאר וואס דען, ער האט געמאכט א קנין סודר, אז אלע מיינע אייזלען וואס איך האב דא, יא, דער משכיר האט אסאך אייזלען, אלע מיינע אייזלען וואס איך האב דא, איך בין זיך משעבד צוצושטעלן איינע פון די אייזלען וואס איך האב דא אינדערהיים, יא, דאס איז בעצם די שאלה, דהיינו וואס איז די נפקא מינה, איך געב מיין נפקא מינה, אויב די חיוב פון חמור סתם איז פשט איז, איז איז די נפקא מינה וועט זיין צו צו אויב ער האט געזאגט חמור סתם, צו ער זיין מחויב צוצושטעלן אפילו חמור מן השוק, פון די גאס, נישט פון חמורים וואס האט ביי זיך אינדערהיים, יא. ער האט נאר איין חמור, ער האט נישט אסאך חמורים אין די גאס, און אלע זיינע חמורים וואס ער האט זענען געשטארבן, איז אויב די פשט איז אז דא איז עפעס א שעבוד הגוף און זיך משתעבד געווען צוצושטעלן א חמור אחר, אוודאי איז ער מחויב צוצושטעלן פון די גאס אויך. אויב אבער די פשט איז ניין, ס'איז א קנין אויף די זאכן וואס איך האב ביי דיך אין שטוב, יא, איז דעמאלטס וועט ער מקנה די חמורים, כמובן דאס איז נאר שייך אויף חמורים וואס ער האט ביי זיך אין שטוב, אבער וואס געפינט זיך אין די גאס איז ער נישט משועבד. און ווער ס'קוקט גוט אין די נימוקי יוסף און די ראב"ד זעט קלאר אז זיי נעמען פון די צווייטע צד. נישט דא קיין השתעבדות הגוף צוצושטעלן א חמור. נאר וואס דען, מען מאכט א קנין סודר אויף אלע חמורים, ווייל די קשיא איז, לכאורה, דו מאכסט נאר א קנין אויף איין חמור, האסט געמאכט משיכה, ווי האסטו די קנין אויף אלע חמורים? מען האט געמאכט א קנין סודר אויף אלע חמורים, אזוי האט מען געדיעלט די פראבלעם. על כל פנים דאס איז די שיטת הראב"ד, אז דא האט מען קנין סודר, און די קנין סודר מיט דעם האט ער זיך מתחייב געווען צוצושטעלן אנדערע חמור. יא. יעצט. די שאלה, יעצט קען מען קלערן א שאלה, דאס איז קנין סודר, וואס איז זיין קנין כסף? אפשר קנין כסף העלפט אויכעט אויף אזא זאך, צו קענען מחייב זיין אז דאס איז נישט די חמור סתם? יא, חטא חטא, קנין כסף מיינט צו זאגן איז ווייל לויט דעם שמועס זיך פון די ראב"ד רעדט מען נישט קיין סתם א שעבוד הגוף זיך מתחייב זיין, מען רעדט דא אז כאילו איך געב דיך א זכות אין אלע מיינע חמורים, סאו קען איך אויך אפשר דורך קנין כסף אויך מאכן דאס? איז די פשט איז די ראב"ד שטייט קלאר נישט, די ראב"ד שטייט אז קנין כסף העלפט נישט פארוואס? ווייל אונז פסק'נען מטלטלין נקנה משיכה און לא בכסף. איי אפשר לגבי מי שפרע, איז די ראב"ד זאגט ניין, וויבאלד עס איז געווען א מצב פון אונס איז נישטא קיין שום מי שפרע עניוועיס. על כל פנים ביי רב איז מפורש אז קנין כסף וועט נישט העלפן. אבער אין נימוקי יוסף שטייט א מורא'דיגע זאך. ער זאגט אז גם מטלטלין אינן נקנין בכסף, דהיינו צו קויפן מיט כסף מטלטלין דארף זיין דווקא משיכה, אבער שכירות מטלטלין נקנין בכסף, אזוי איז דער נימוקי יוסף מחדש. מורא'דיגע חידוש. ממילא זאגט ער אויב דו גייסט געבן געלט און ער מאכט די דיעל קען די געלט מחייב זיין. די קוועסטשען איז וואס איז פשט? לכאורה מטלטלין, וואס איז א חילוק שכירות? פארוואס איז שכירות מטלטלין, פארוואס שכירות מטלטלין נקנין בכסף? זאגט די נימוקי יוסף א דבר נפלא. בעצם דבר תורה מעות קונות. פארוואס האבן חזל מבטל געווען קנין כסף? שלא יאמרו נשרף חיטיך בעליה. זאגט די נימוקי יוסף ס'איז אלץ נישט שייך נשרף חיטיך בעליה, דווקא א מקח וואס דער לוקח איז קונה אינגאנצן די גוף הדבר, וועט דער מוכר נישט גיין ראטעווען. און ממילא איז מה שאין כן ביי שכירות מטלטלין נישט דא די חשש, דער משכיר וועט גיין ראטעווען ס'איז זיין גוף, איז בכהאי גוונא ולטעמא האבן חזל טאקע קיינמאל נישט עוקר געווען קנין כסף, אין הכי נמי זאגט די נימוקי יוסף א גרויסע חידוש אז ביי שכירות איז יא דא קנין כסף. נאר וואס דען, די פתחי תשובה איז מאריך אז למעשה איז דא א סתירה, ווייל די שולחן ערוך טאקע אין קצ"ח פסק'נט אזוי ווי די נימוקי יוסף, יש אומרים שכירות מטלטלין נקנין בכסף, דליכא למיחש אז זיי זאגן שמא נשרף חיטיך בעליה אז די גוף הדבר איז זיינס, אבער פתחי תשובה איז שוין מאריך אז דא א סתירה נימוקי יוסף אליינס אין פרק השואל איז נישט אזוי על כל פנים. למעשה מכל דברי הנימוקי יוסף והרב וואס מ'האט געזען ביז יעצט זעט מען קלאר אז די קנין וואס מ'רעדט דא איז נישט קיין קנין אויף די איז נישט קיין שעבוד הגוף, נאר וואס דען די נקודה איז אויף די אלע שוורים וואס איך האב אדער חמורים וואס איך האב, און וויאזוי די קנין איז האבן געשמועסט קנין סודר וכו' וכו'. למעשה, און אבער דא איז נאך א שיטה, דער רשב"א און דער רא"ש, דער רא"ש זאגט עס בקצרה, דער רשב"א זאגט עס מער באריכות, באט זיי ביידע זאגן ניין, אז די פשט איז, זיי זאגן נישט נישטא קיין קנין סודר נישטא גארנישט, נאר וואס דען, מיט די עצם משיכת החמור, ווען דו מאכסט א משיכה אויף די חמור, אויף די, ווייל די קנין שכירות איז דאך משיכה, איז דעמאלטס איז אויך דא די קנין אויף די אחריות. יעצט איז זייער שווער צו פארשטיין, ווייל בשלמא ביי חמור זו קען איך פארשטיין. ווייסטו וואס זיי זאגן, ס'ליגט מיט די משיכה ליגט נישט נאר א קנין אויף כמו שהיא, אויך א קנין אויף די נבילה צו קענען ווייטער. אבער וואס איז שייך צו זאגן משיכה פון די חמור, וויאזוי זאל עס מחייב זיין אלע אנדערע? ס'איז זייער שיין אז זיי זאגן אז וואס, אז דער, אז זיי זאגן אז. די רשב"א און די רא"ש אז דורך די משיכת החמור ווערט ער משתעבד צו מעמיד זיין חמור אחר. אבער למעשה די שאלה איז וויאזוי איז עס חל? וויאזוי איז חל די השתעבדות דורך משיכת החמור? בשלמא חמור זה פארשטיי איך יא, אבער חמור סתם וויאזוי איז דורך דעם ביסטו חל די שעבוד צוצושטעלן סתם א חמור? יא? איז זייער שווער צו פארשטיין. איז למעשה רבי שמעון איז עס מסביר זייער פשוט, איך מיין רבי שמעון איז די הסבר. כידוע אונז ווייסן דא א מושג פון אחריות, יא? אחריות איז א מקח, א מענטש פארקויפט פאר א צווייטן א מקח, ער פארקויפט אים קרקע, יעצט קומט דער בעל חוב און דער חוב וויל אוועק כאפן, דער דין איז ער נעמט אוועק, און דער לוקח קען צוריק גיין צו דעם מוכר, אויב דער מוכר האט זיך מקבל געווען אחריות. די שאלה איז אייביג, וואס איז מחייב דעם מוכר צו צושטעלן אנדערע קרקע? מקבל געווען אחריות? בסדר, דברים בעלמא, דברים בעלמא, וואס איז מיך מחייב? וויאזוי פארשטייט מען די גדר ווען איך אינשור דיך די קרקע? דברים בעלמא. ער זאגט מ'פארשטייט נישט שטר, קנין שטר, קען זיין, אבער מ'זאגט דאך אפילו אחריות טעות סופר, און טאמער דארף האבן די קנין שטר קען נישט העלפן אחריות טעות סופר, יא? אוודאי קען נישט העלפן, ווייל זיכער אז דארפסט האבן דארפסט זיך האבן אריין, זאגט אחריות טעות סופר קענסט זאגן אקעי אז די דיעל האט געדארפט זיין אזוי. דאס מיינט אז די שטר איז די קנין. דאס מיינט נישט. אז נישט וואלט איך געזאגט אז נישט טעות סופר. ניין. נאר פארקערט. ניין, ס'איז נישט אמת. מ'זאגט אחריות טעות סופר אויף דעם וואס שטייט נישט מיינט נישט מ'האט זיך נישט אונטערגענומען. אבער דא אונטערנעמונג. אבער אויב איך דארף האבן די קנין שטר דארף איך שטיין אין די שטר. עס איז זייער ש. ממילא דער ר' שמעון מוטשעט זיך, ר' שמעון מוטשעט זיך זייער שטארק, און די זעלבע זאך די הלכה איז דאך אז בעת ס'איז דא אחריות אפילו מוכר שדה בפני עדים איז דא אחריות, יא? ס'האט נישט מיט די שטר איינגעלייגט. סאו די קוועשאן איז, וואס איז די געדאנק פון וויאזוי איז חל די קנין אחריות? זאגט ר' שמעון, ר' שמעון זאגט זייער פראקטיש, זאגט ר' שמעון, דאס איז מדיני המקח, אז מ'מאכט א קנין אויף די עיקר מקח, איז עני התחייבות'ן זענען ארום די מקח, זענען עטעטשט צו די מקח, און זענען א חלק פון די מקח, וואס האבן אינוואלווד מיט די מקח, זענען עטעטשט צו די מקח, ווי למשל אינשורן די מקח, עניטינג אראונד אין די מקח וואס איז צו וואס קומט צו מאכן אין א געוויסע וועג באופן משלמת די העמדת המקח, יא, איז חל אין די קנין פון די מקח, איז חל אין די קנין פון די מקח. רבי שמעון מיט דעם מסביר בחמור סתם לויט די רשב"א און די רא"ש. ער זאגט, פרעגט וויאזוי איז חל די קנין, די תשובה איז, וויבאלד ער מאכט א קנין אויף די עיקר שכירות, עניטינג עטעטשט, סטרינגס עטעטשט צו די שכירות, איז חל מיט דעם. יעצט עטס פרעגט וואס די חידוש, וואס איז די געדאנק, בלויז מיט די נקודת הדברים איז, איך פיל, די געדאנק אז דו מאכסט א קציצת המקח, איז עניטינג וואס איז עטעטשט און ס'איז צו די זאך, איז חל מיט די קנין, ס'גייט מער מיט די טעארי וואס גייט צו אז די עיקר פון די קנין, אז וואס קוקט אן קנינים ווי ס'טומטומ'דיג. דער וואס קוקט אן קנינים מער אין די פיזישע אופן די סענס יא, איז שווער צו פארשטיין וואס ער זאגט. וואס עפעס? איך מיין די קנין איז אויף וואס איך האב מפרש די שור, וואס האסט געשלעפט, וואס שייך צו זאגן נאך זאכן וואס איז דעם גייסט צו לומדיש, דא גייסטו מער זאגן ניין די קנין איז אויף די דיעל, דאס מיינט אז די עיקר תכלית פון די קנין איז צו אוועקשטעלן אז איך האב דא גמירות דעת פון די דיעל, ממילא זאג איך אקעי וואס די דיעל איז, די דיעל מוז נישט מיינען דאס, עניטינג וואס אטעטשט צו די דיעל, ס'גייט מער מיט די מיט די כיוון מיט די מהלך צו פארשטיין מער דאס. דא נאך א דרך, יואלי, וואס פשוט קען דאך נישט זיין אנדערש, וואס איז כסדר די ריטב"א גייט מיט די דרך, די ריטב"א זאגט וואס די מחייב, והוא הנאה, והוא הנאה וואס די סוחר האט אים פארדינגען די חמור, און די סוחר באצאלט אים דמי שכירות, והוא הנאה איז זיך מתחייב להעמיד לו חמור אחר. דא האט מען נישט גענוצט די ווארט תקנת חכמים. די פאני זאך איז אז די. זיך ארויסגעדרייט דערפון. די חזון איש וואס ער זאגט אז גמירות דעת אסאך מאל העלפט אן קיין מעשה קנין. בכורות קריגט ער זיך. זאגט די חזון איש, בכורות דינגט זיך זיין טאטע אבער ער זאגט, דארט זאגט ער, אבער אויך נאר ווי חזל זאגן עס, יא, אבער די ריטב"א זאגט עס א גאנצן טאג, אבער דאס איז די ריטב"א קען יא זאגן, די ריטב"א האלט אין איין זאגן פול מיט סוגיות שס, נאר די דא, דא דא והוא הנאה און געענדיגט, ווייס איך מיין דא, אבער אז, שוין. למעשה איז דא א מהלך, נאך א מהלך מחודשת אין רמב"ן, די רמב"ן האט א מהלך מחודש, איך ווייס נישט פונקטליך די הסבר אבער עס איז שיין, די מהלך מחודש אין רמב"ן, די רמב"ן זאגט אין הכי נמי, ווען ער זאגט חמור סתם, און נישט געמאכט קיין קנין, איז נישט מחויב צו מעמיד זיין חמור אחר. זאגט די רמב"ן, איי וואס וואס שטייט דא אין די גמרא אבער אמר חמור סתם איז ער מחויב מעמיד זיין חמור אחר, זאגט די רמב"ן נישט אז ער באמת מחויב מעמיד זיין חמור אחר, נאר וואס דען? נאר וויבאלד ער האט געזאגט אז וואס? אז ער וועט אים מעמיד זיין חמור אחר, נישט ווען מ'רעדט נישט צו זיין באמת מחויב, ער וועט טאקע נישט דארפן, דיבורים בעלמא, יא? ס'איז טאקע נישט חל. אבער למעשה וויבאלד ער האט געזאגט, דאס איז געווען די דיעל, און זאג מיר אויב אונז האבן א פראבלעם מיט די ליגעל טעארי פון די קנין, וואס איז מחייב צוצושטעלן צו די דיעל, דאס איז טאקע נישט מחייב, אבער דא, אבער דאס איז זיכער אז דאס איז די דיעל, יא? סאו שמועס איז צוויי שמועסן, דו שמועסט וואס די דיעל איז, און נאכדעם דא, יא? סאו מצד די דיעל האט ער געזאגט, זאגסטו טאקע איז נישט מחייב. זאגט די רמב"ן, אבער אויף אזויפיל וועט עס העלפן, אז וואס? אז וויבאלד ער האט געזאגט ער וועט אים מעמיד זיין חמור אחר, ער איז אים נישט מעמיד א חמור אחר, טענה'ט די גמרא דעמאלטס דארף איך נישט צאלן פאר די חצי הדרך ביז יעצט, אפילו נאך די גמרא האט געזאגט אז וואס? אז וויבאלד האסט עפעס פון אנקומען צו דעסטענעישן אין ביטווין דארפסטו באצאלן כאטש די חצי הדרך, און אונזער שאלה איז געווען, אקעי, ביז יעצט האבן מיר געלערנט די שאלה פון גמרא איז, וואס דארף ער אים נישט צושטעלן פאר די נעקסטע האלב, דאס איז די גמרא'ס שאלה, יא, וואס די משכיר דארף אים צושטעלן, די רמב"ן ניין, נישטא קיין צד, די משכיר דארף נישט צושטעלן, בסופו של דבר איז, אפילו מ'האט אזוי אפגעשמועסט, די דירה איז נישט מחייב, ס'פעלט דא די טעארי פון קנין. אבער אזוי ווייט, טאמער דו שטעלסט נישט צו, קענסטו נישט קומען מיר טענה'ן אז דארפסט באצאלן אויף די חצי דרך ביז יעצט. דער רמב"ן איז נישט מסביר אבער וואס זיין סברה איז. עס איז א שיינע געדאנק. ער זאגט נישט פארוואס עפעס זאל עס האבן צו טון מיט די חלק. וויפיל איז עס מסביר אז דא א ריזן צו צאלן פאר ביז יעצט, וואס זאל עס אויסמאכן? אפשר איז עס א דין פון יד לתחתונה, איך ווייס נישט פונקטליך, ווייל אזוי זאגט דער רמב"ן, אזוי זאגט דער רמב"ן פשט אין די גמרא, אזוי זאגט דער רמב"ן פשט אין די גמרא. יא. יעצט למעשה. איך וואלט נאך איין זאך וואס איז רגע נאר. יא, און למעשה איז האבן מיר געזען די גמרא ווייטער, האבן מיר געזען די גמרא. מיתיבי, יבש האילן הנקצץ שנים אסורין בו, כיצד יעשה, ילקח בו קרקע ואוכל פירות, פרעגט די גמרא והא דכי מטא יובל כי הדרא עליה למריה, וקא מחליא קרנא, די גמרא הכא במאי עסקינן זבין לשיתין שנין, די גמרא ברענגט די מימרא פון רב חסדא, און פון שם רב קטינא, יא, מנין למוכר שדהו לשישים שנה שאינה חוזרת ביובל, שנאמר והארץ לא תמכר לצמיתות, מי שאין שם יובל נצמתת, יש שם יובל אינה נצמתת וכו'. די גמרא קומט צו אז מ'רעדט בזמן הזה, זמן שאין יובל נוהג, דהכי נמי מסתברא. שוין פרעגן א קשיא, שוין פרעגן, פארוואס קען מען נישט זאגן אז מ'רעדט דא יעצט פארקויפט על מנת שלא יחזור ביובל? עס פאסט דאך ווי רבי יהודה, אז בדבר של ממון תנאו קיים, אז דאן די דין איז אז וואס? אז מעשה מה שכתוב בתורה איז תנאו בטל, איז דווקא במילי דאיסורא, אבער דבר של ממון איז תנאו קיים, וועגן דעם א מענטש איז מקדש א פרוי על מנת שאינה כשבה כסות ועונה, איז די כסות קיים, ווייל בדרך מדבר של ממון תנאו קיים, איז אויב אזוי דא אויכעט, א מענטש בארגט פאר זיין חבר על מנת שלא, די זעלבע זאך איז דא די דין, א מענטש בארגט פאר זיין חבר על מנת שלא, עס זאל נישט שמיטה זאל נישט זיין, יא, איז די שמיטה נישט משמט, ווייל בדבר של ממון תנאו קיים, איז אויב אזוי ביי יובל אויכעט, זאל מען זאגען אז וויאזוי מאכט מען אז עס זאל נישט זיין מחליא קרנא, זאל מען זאגען אז ער האט אפשרות צו קויפן א קרקע און ער נעמט זיך אויס פון דעם מוכר, על מנת ס'זאל נישט שייך זיין ביובל. איז דא ראשונים וואס ענטפערן די תירוץ אז דא איז די פשט איז גייט מען ווי רב, און רב פסק'נט ווי ר' מאיר אז בדבר של ממון איז אין תנאו קיים. אבער רשב"א איז מביא א חידוש, דער רשב"א זאגט, און דער רמב"ן זאגט אויך אזוי בערך, אז למאן דאמר דבר של ממון תנאו קיים, זאגט ער, דאס פאסט נאר ביי די אלע פלעצער וואס מ'האט גערעדט ביז יעצט, אבער ביי יובל קען מען נישט מסכים זיין, פארוואס? זייער שיין, זאגט ער, ווייל זאגט דער לשון רשב"א אזוי, זייער פשוט, לכולי עלמא אין תנאו מועיל ביובל, שאין אדם מסתיר מה שאינו שלו. שכן כתיב ביובל ועלתה צמחה לששון כי לי כל הארץ. זאגט דער רשב"ם זייער שיין, זאגט דער רשב"ם, וואס איז טאקע די געדאנק אז דו קענסט נישט פארקויפן אויף אייביג? פארוואס טאקע יעדע יובל? וואס זאגט די תורה? די תורה זאגט א געדאנק אויף וואס? פשט אזוי, יעצט ווייסט מען דבר שבממון תנאו קיים, וואס איז די געדאנק דבר שבממון תנאו קיים? אין א געוויסן וועג, בממון איז תנאו קיים, ממון איז תנאו קיים. זאגט ער דא איז נישט קיין זאך פון ממונות, ווייל וואס טאקע גייט די גייט גייט די קרקע צוריק? ממונות? וואס עפעס? לכאורה וויאזוי וויאזוי אינטערווינט די אייבערשטער אין די פרי מארקעט? די תירוץ איז ווייל ער קומט נתן כי לי כל הארץ. אין אנדערע ווערטער איז דער רשב"ם פשט איז אז דו ביסט נישט די בעלים זיך צו מתנה זיין. א מענטש איז מקדש א פרוי, א מענטש בארגט געלט, איז ער די בעלים מתנה צו זיין. דא איז כביכול ס'איז נישט זיין קרקע! ער האט נישט קיין אפשרות מתנה, א מורא'דיגע חידוש, ער איז נישט קיין בעלים מתנה צו זיין. קען עס רענוען. נישט קיין בעלים מתנה צו זיין. און ממילא ווי אזוי זאגט ער, אין דעם האט די גמרא נישט געקענט ענטפערן די תירוץ. דער רמב"ן, דער רמב"ן איז, דער רמב"ן ענטפערט א אנדערע תירוץ. דער רמב"ן ענטפערט. פון די רשב"א דא אז נקרא דנתי לפני הרמב"ן. וואס? דער רשב"א זאגט איך האב דן געווען. יא יא. און דער רמב"ן אליינס ענטפערט אנדערש. דער רמב"ן ענטפערט אנדערש. דער רמב"ן ענטפערט אז דער רמב"ן האלט אז. אנדערע נקודה, ער האלט אז די פשט איז, הגם שבעלמא זאגט ער דבר שבממון תנאו קיים, יא יא, הגם בעלמא דבר שבממון תנאו קיים, דא איז גליא קרא אז די תורה זאגט הארץ לא תמכר לצמיתות, פשט איז, זאגט ער, דא זאגט די תורה, יא, אז, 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 זאגט ער, זאגט ער, זאגט ער, זאגט ער, די רמב"ן איז מסביר אז, אז. די, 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 די רמב"ן זאגט אביסל אנדערש, נארמאל. זאגט ער פארוואס העלפט נישט פארוואס הייסט פארוואס דער רמב"ן איז דאך מסביר אין בבא בתרא אז ביי דבר שבממון וואס איז תנאו קיים ווייל פשט איז ווייל איך זאג נישט דאס איז נישט רצון התורה, תורה וויל ווען דא א רצון התורה אויף א געוויסע וועג ביי איסורים און זאכן ביי ממון אבער דא וויפיל תורה האט יא א רצון דא זאגט אז הארץ לא תמכר לצמיתות מיינט דא עט מען זיך נישט קענען אויסנעמען.